Stig, touch the ball. Good. Kick. Good. Kick. Good. Isa pa, kick. Good boy. Upong mayabang. Upong mayabang. Isang upong mayabang. Mayabang. Good. Ikot. Ikot. Good. Higa. Higa. Gulong. Good. Balik. Good boy. Balik sa upo. Mayabang. Good boy. Ulit. Isa pa. O, dito. Figure 8 naman. O, dito. Pasok. Dito. Ulit. Dito. Pasok. Figure 8. Dito. Nawala. Dito. Yan. O. Kasama mo. Dito. Stick. Dito. Ulit. Dito. Nawala tayo. Ulit. O. Yan. Ulit. Dahan. Dito. Pasok dito. Stick dito. Hindi sa akin. Yan. O. Dito. Yan. O. Good. O. Ulit. O. Panik. Good. Baba ka dito. Dito sa kabila. Stick dito, baba. Stick dito. Baba. Hindi sa akin, hindi. Gracia, alas ka dyan. Baba dito. Stick. Dito. Nandiyan Baba ako kasi. si Tita Gracia niya. Gracia, huwag ka muna dyan. O, sige, baba ka na. Baba. Dito, baba. Ayan. O, panik. Ayan. Good. O. Good. O, baba dito. Dito, baba. Yan. Teka. Gracia, mamaya ka manggulo. O, ulit, o. Ulit, o. Panik. Good. Baba. Good. Panik. Baba. Dito. Baba. Yan. Good. Touch the wall. Ulit. Touch the wall. Touch the wall. Touch the wall. Yan. Ulit. Dito. Touch the wall. Buelo. Yan. Maupo. Good. Bless. Ulit. Bless. Ayos. Bless. Yan. Ulit. Imalinaw. Klaro. Bless. Good boy. Natawal pa eh. Good. Salamat, Astig. Isang tawal naman, Astig. Nataklo ba na eh? O, tawal daw muna, Astig. Ah. Good. Mag-ingay para kay Astig. Mag-ingay para kay Astig. Astig, mag-ingay. Mag-ingay. Good. Okay. Saglit lang. Galing ni Astig. Good. Nagitawan na bigayan eh. Ay, nalagyan. Parla. Nagkakabigayan na, nagkakabigayan. Bara, teka, nabigyan na kita. Sino pa? Copper. Saglit. Shelo ko. Snoopy, lips. Ay, saglit. Lapit ka doon, Janelle. Saglit. Lapit na, Janelle, para mabigyan ka. Saglit. Yung mga hindi interesado po, ayaw nila ng tinapay. Yan. Gracia. Tulad ni Iron, nakikita niya nagkakabigayan, hindi lumalapit. Ibig sabihin po, nag-iintay lang ng tawag o kaya ayaw ng tinapay. Bronze. Yan. Jinan. Diba? Kasi diba ko? Ayun sa ilalim. Diba? Milky. Lips. Clear. Sino pa? Barako. Si Atot nabigyan. Nabigyan. Ayan, lahat po nabigyan. Shelo ko. Shelo yun. Parla po. Good. Okay. Isa ang tinuruan, lahat nakakuha ng treats. Okay. Salamat, Astig. Galing ni Astig. Galing ni Astig.
Ayan po. Salamat po sa tumapos ng aming video. God bless po sa ating lahat. Ah! Ipahabol pa. Ipahabol pa ibon ko. Hindi pa pahig si Caramel lang hindi nakakatungtong sa'yo. Okay. Wala na yun, wala. Wala na to.